Ring Jawi. Wénten resi luwih. Mungguing Ida Resi Luwih punika maparhyangan ring jagat Jawi kabaos punika. Markandya. Parab Ida. Pakulun sugra titiang lamakané tan kakening sot-sot upadrawa. Purun kadi titiang ngojah pasiangan Ida inggih punika Sang Resi sané kalintang mapasih Resi Markandya nénten wénten. Pasraman Idané asri. Aturayang uningang titiang sané mangkin mungguing linggih pasraman Ida rikalaning inggih punika midabdabin jagat ngrastitiang. Ida irika malinggih ring pasraman dahat kalintang luwih, kalintang asri punika genah Idané mayoga. Né ring pucak rawang linuwih. Raris kabaos uningayang titiang genah Ida punika mayoga, diastana Ida malingga, boya nénten tios ring Giri Raung kalintang suci, kalintang luwih. Sisian Idané akéh tubuh. Duaning Ida kalintang sang rumaga Resi Luwih. Inggih punika sisian Ida dahat gumanti katah pisan punika sané subakti ngaturang ayah ring Ida Sang Hyang Resi. Ulung melajah kanda sastra. Ida gumanti nglimbakang Sang Hyang Aji Sastra punika dahat wangket pisan. Sami-sami punika para sisia duwé semuya ngaturang pangubakti saha ngulik sastra ring punah. Solahipun sadu budi. Sami sangkaning susrusra baktin dipanjak. Sadu budi parilaksananipun rikalaning nunas ajah-ajah sareng Ida Hyang Maha Resi. Gilik gulu. sami punika tan rered, inggih punika subaktin sisian Ida, saha gilik sauluk salunglung sabayantaka. Maharsi Markandya. Mangkin mawali titiang raris ngatur ningayang majeng ring Ida Dané sareng sami. Parindikan Sang Resi Luih inggih punika Sang Resi Markandya. Ulang ngastawa Hyang Kawi. Setata Ida pangredanan jenanan Ida setata ngelingang ngacepang inggih punika Sang Hyang Kawi. Ngrastiti karahajengan jagat. Setata Ida pikayun Ida ngrastitiang mangda jagat muang sraganya sida setata ngembangukin karahayuan karahajengan. Sarwa tubuh mangda prasida punika jangkama tubuh rahajeng. Palaning déwasa becik. Atur ningayang titiang sané mangkin kalaning punika wénten padéwasan sané becik sapunapi raris pikamtah. Purnama apat luwih. Ya. Inggih punika rikanjekan nemonin punika purnama kapat sané pininuh punapi raris pikamtah pidabdab Ida Sang Maharesi. Sang Hyang Pasupati rawuh. Kalaning ajeg sampun sida nemonin purnama kapat sugra pakulun Ida raris Ida Sang Hyang Pasupati tedun rawuh. Resi Markandya manyembah. Rikala nika raris Ida Sang Hyang Resi saka nyembah ring Ida Sang Hyang Pasupati. Swastiastu, namastuti. Om Swari Lulun Rijenta. Uduh Ratu, Ratu Ulun Sang Hyang Pasupati. Aksi, aksi mungguing sembah titiang. Ngastiti majeng ring linggih Palungguh Ratu. Malarapan antuk puja pangastuti. Om Swastiastu. Singgih Ratu. Durus aksi sembah titiang. Inggih Ratu, ulun Sang Hyang. kasubagyan Ratu aksi aksi. Rikalaning sida sampun raris puput sembah pangubakti Ida Sang Hyang Resi. Rika raris Ida Sang Hyang Pasupati ngrentek. Rikalaning sida sampun raris sida puput mawacana, kalaning irika raris wénten gelimbuk saking teleng. Kalaning sida sampun runtuh reka pawacanan Ida Sang Hyang Pasupati sampun raris. Kagiat raris Ida Hyang Makaresi. Minab punika geniné murub saking teleng lelate Ida Sang Hyang Pasupati. Irika gumanti katon olih Ida, yati kaaksi olih Ida, téja murub, mawa téja petak, punika sané kakantenang olih Ida Hyang Makaresi. Rika raris téja senar punika melecat gelis isi punika ring awang-awang ambar. Téja petak punika raris mlesat ngungsi rika ring genah katuju inggih punika ring purun kabaos. Swastiastu, gitu. Inggih punika jagat sané kaunsi antuk téja punika boya nénten tios mapan. Inggih punika Nusa Jawa. Hyang Pasupati masabda. Rikalaning irika raris malih Ida Sang Hyang Pasupati ngruntehang sabda majeng Sang Hyang Wresi. Nah, jani lautang wiku. Nah, jani lautan menika sang rumaga wiku. Ngungsi gumi iben teja. Nana lautan nyén pamargin déwa ngungsi jagat sané katiben teja. Ditu Resi nadap gumi apang kerta. Namaka pangarenta sabdan Ida Sang Hyang Pasupati majeng ring Ida Sang Hyang Resi. Nana déwa lautan yén déwa nadap gumi punika ring Sadawa. Apang sida ngamangguhin kerta lan Sapuput Ida mawon. Inggih lanturang titiang sané mangkin mawon rikalaning Ida sampun puput mawuwus ring Ida Sang Hyang. Malajah ring sunyani. Malecat raris Ida ngungsi sané kabaos genah sunyaning punika. Raris Sang Resi ngandika. Rikalaning punika raris Ida Sang Rumaga Sang Hyang Resi Luwih ngrentekan pawecanan ngandika ring para sisian. Bapa man pawisi kawi. Nana cening, cening pakasisian bapa nate buka cening. Ini pada ngegah. Nah, dikalanin bapa mayoga. Bapa kemuliaan punika inggih punika pawisik saking Sang Hyang. Nah, pawisik bebaos sané kapica katiba ring bapa sing jadalan bapa kapunika yang nadap sané kamadan jagat Nusa Dawa. Kénkén Ida Yéning kadi asapunika, Paman, Paman ajak makejang kénkén jani idep pidabdab Pamané. Nah, sekarang jani Paman matur. Sisian Ida gelis matur. Rikalaning kadi asapunika rereh pawecanan Ida Sang Maharsi Luh. Gelis raris sisian Ida matur. Yan resi maglingsir linggih. Uduh Ratu, Ratu Sang Hyang Resi Luih. Yén pradé Palungguh Ratu mangkin jagi pacang maglingsir linggih, asapunapi sikian titiang, Ratu? Jagi ngungsi Nusa Dawa. Manut raris kadi rengkes sabda sané kapica saking Sang Hyang Pasupati. Jagi ngungsi niki punika genah ring Nusa Dawa. Titiang sami jagi ngiring. Majalaran antuk dreda subakti titiang majeng ring linggih Ratu, titiang makasisia sami jagi pacang ngiring sapamargin Ratu. Ngungsi punika ring Nusa Dawa. Ring titiang tan sida pasah. Réning titiang makasami tan sida antuk titiang palas pasah ring linggih Ratu, titiang gumanti ngiring sapamargin Ratu. Nunas ajah ring linggih Resi. Duaning kadiangan titiang kalangkung menawi kirang ring kawurukan menika mahawan titiang. Tan red-red jagi pacang nunas nglungsur ajah-ajah ring Palungguh Ratu. Resi Markandéya mawus. Sasampuné kadi asapunika atur para sisiané sami raris Ida Sang Maharesi ngruntuhang muwus malih ring para sisiané. Paman saja satya bakti. Nah, paman, paman sisian manira anaké buka paman ajak makejang. Né suba saja nyén sumeken subaktin paman lakar ngiring. Nah, nah, lautan jani paman. Ada sami ngiring Bapa. Nah, nah, da nyén masih pangidih gelah, pangidih bapa anaké kén buka paman, desan nyén makejang nuktug ngiring lampah bapané paman. Nusa Dawa Sripit gati. Nadonin nyén sedawané genah sripit sajan pang sing nyén anaké buka paman ngetuang pakéweh pakobet kéto nyén dadi dan inggih genah paman. Kangguang malu ajak domas. Nah, kana nyén para sisian bapa katah nén suba katah pesan nah pangidih bapané da nyén malu jak onyang kakema nah abedik kangguang adomas diri lakar bapa nadabin jagat Nusa Dawané to né patut idih gelah ngiring anak paman. Ngiring bapa nadab gumi. Kangguang nyén malu. Panjak prasisian bapané ajak domas to lakar iring bapa lakar ajak bapa manidabdabin jagat Nusa Dawané, paman. Raris kedar si Markandeya. Risampun Ida puput ngrentehang pawecana ring para sisian Ida irika raris Ida Sang Hyang Resi Markandeya mapidabdab jagi pacang ngungsi genah. Ngungsi Nusa Dawa sisian Idané ngiring. Sampun raris Ida pada becik, pilih pikayun pidabdab, saha sregep sahananing piranti irika raris Ida ngungsi punika sané kabaos jagat Nusa. Mamargi racina dalu. Rikalaning sida raris sampun mebek punika tengahing dalu, irika raris Ida Sang Makaresi sampun sida punika kairing antuk sisian Ida Lumas diri ngungsi inggih punika alas Nusa. Rawuh maring Nusa Dawa. Tumuju raris sida manut kadi pawuwuh sida Sang Hyang Pasupati rika raris sida Sang Hyang Maharesi. Nyumuju mamargi ngungsi sané kabaos Nusa Dawa. Raris ring sisiané sami mawuwuh. Duaning sampun Ida mamargi jumujug ring jagat Bustawa, kancil Ida rawuh raris punika ring genah yatra punika sané gumanti acepang Ida sareng sisian Ida punika sami. Napa paman-paman sisian bapa ajak makejang duaning suba nyén madan ngenjek dini di alas Nusa Dawa. Lautang-lautang nyén jani paman marbar alas ini pang sida makanten jimar nyén genah paman. Nah, genah ni nyén lakar acepang bapa, anggon bapa genah padukuhan, anggon ni déwa masayuban ajak makejang nyén déwa. Maka sami punika para sisian Ida satinut ngiring sapatitah Ida Sang Hyang Resi Maha. Sami punika para sisian Ida jag gumanti sampun tiling pikayunan yata kenehipun makasami jag raris mabar punika taru sané marupa punika alas. Gedang lutung sami Duaning punika alas kalintang jimar pisan. Taler punika sadagingnyané bojog lutung sami subakat dumedit. Pada rarud punika sami masasah. Dawat ring Nusa Dawa. Wikanjekan raris kadi asapunika pamargin makasisian Ida sareng sami. Raris lanturang titiang maka para déwatané ring Nusa Dawa. Bagian ngaksi. Bagian raris Ida Sang Maha Déwata ngaksi sapamargin punika sisian Ida Sang Maha Resi nunggu sami taru. Raris punika Ida Sang Maha Déwata sané parhyangan ring jagat Nusa Dawa ngatag maha watek buka bukti kala kali punika ring jagat Nusa Dawa. Rikala kali jam kejang ini suwiré ada jelema ngapak-ngapak tapi ngukrah. Sampun Ida Hyang Déwata, Ida jagat Nusadaya. Ajak kita watek ing buta kala. Kala kali irika raris kacawis antuk Ida Sang Wénten karya sané mangké. Punyawa sakadi asapuniki majeng Ida Sang Déwata Ratu, Ratu Sang Déwata. Tunin wénten kadi asapunika, asapunapi raris pamargina mangké. Hyang Batara mawawa. Rikala sida Hyang Batara ngrentehang pawuwus majeng ring wateking kala buta. Kene ada jelema pangkal. Dana déwa, déwa sang buta kala kali anaké buka déwa né ada jelema ngapak-ngapak ngrebak alas Nusa Daya. Kénkén jani idep déwa né. Iya, ngalgal alas sing anutin bondo. Ya tanpa samandana jelema né ngrebak alas ini Nusa Daya. Maduluran ya dinyo. Tusing pesan nganutin unduk pelaksanaan ya dini. Nah, tusing maduluran antuk sarana upakara bakti jak saget suba ngrebak alas. Lawatang dadahne jani. Ngapa wus manira sing diadalan jani durusan lautane dewa nadah jelemane ning ngapak-ngapak barbar jagat Nusa Daya. Inggih, né mangkin baosa ngraris inggihan pakayun Ida, sang paragayan puputin kapandikan. Oh, selempot. Oke. Yén rereh raris sampun kabaos nglangkungin ring kawéntenan kasunyatan inggihan ragan. Yén rereh raris ring sajeroning pikayun Ida wantah jagi nganggén wisaya inggihan tatujon yata babuan. Ané sampun kedah ring sajeroning parikrama désa pakramané. Yén rereh raris kadi sidian yasa miwah kapurusané gumanti sané saratang. Sida raris sané saratang Ida boya ja wénten tios wantah kaajegan, karahayuan lan kasukertan. Rereh raris makadi mangkin lédang degdeg inggihan pakayun Ida, winaluya tan mabelat kelir wiakti ri kawéntenan adnyanan Ida. Boya ja wénten tios pamargi yata wilangan makadi asapunika, wantah saking Ida Sang Hyang Siwa. Né mangkin sembah suwun titiang ring bupadan Palungguh Ida. Inggih kadi asapunika daging pakayunan yata pidabdab Ida. Wantah makadi asapunika raris sané anggén titiang pamujuk ring sajeroning titiang gumanti jagi mangiket. Wijayan Ngamolih raris kawijayan Ida Sang Arjuna ring Suraloka. Ritatkala raris nemonin Ida Batara Sakra Ketu, boya ja wénten. Ring sajeroning pamargin Ida, makéh raris tuna wiwéka miwah panyengkala sané kangguhin Ida. Né mangkin baosang raris ri kawéntenan Détya Agung sané maparab Ni Watek Waca, boya ja wénten lios. Ané sampun kaloktah kasumbung ngasorang ri sadaging jagaté. Yén baos mangkin inggihan genah Idané, ring bongkol Gunung Semeruné kelod wiakti kawéntenan Ida. Pacang misadia ngrusakang ri kawéntenan kahyangan Ida Sang Hyang Sakra Ketu. Napi malih yén baos raris kawiadnyanan sampun ngamolihang pasidian sané dahatin mautama. Napi malih yén baosang kasidian yata kawiadnyanan. Tan sida raris séda antuk para wateking déwata, yaksa miwah raksasa. Yén manusa sakti, tangaring pesan yén geni, padi asapunika raris baos I Jembar. Padi asapunika raris rentes sabeh pawecanan. Raris indike punika tan mali kapareng olih para reseng langite. Drika ring swarga leka mumpung kakewehan arwada ri kawentenan swarga. Drika raris Ida Sang Hyang Cakra Ketu, nika Sang Hyang Undeng Wiwekanda. Mangdane sida raris undeng pikayunan Idane kabaosang yata kaparuman. Wantah manusa sakti ne mangkin jagi kanggen kanti olih Ida. Nah, nika raris gumanti sane prasida jaga mademang ri kawentenan meseh emong. Nah, wenten raris gatra sane katiba, inggihan ri kawentenan Sang Arjuna sampun wusan ngangun tapan. Macan pisadia raris mamolihang ring sajeroning sane kabaos paican. Napi dadi kawéntenan gajah kéto wacané. Napi malih senjata bajran Idané sampun mawasta tampek sané matedung raris antuk ulun Garuda Winaluya Gulong ri kawéntenan. Wan péndah kadi surya ring puncak gunungé kangin wiakti. Wan péndah tan kadi surya ring puncak gunungé kangin inggihan kawéntenan. Wan parupayan gandéwan Ida, tuan péndah wiakti ngelih panganyapnyap ri kawéntenané. Pada sumung Mangkin rai rauh baos raris ri sapamedal Ida. Sami raris para déwata dé mamenak inggihan kawéntenan. Gurita madaya daya. Sami raris sumpiang nguncarang ri kawéntenan wéda pangastawa. Wamba wiakti kawéntenan sekara para wanda déwa raris antuk sabeh ageng. Wan perawat inggihan kawéntenan kula mawastu raris sida tedun sabeh agung. Baos raris sapamedal Ida wiakti akéh wénten sintan jagat sané. Pinaka ciri raris becik ring sajeroning. Yén pada laca-laca, ri kawéntenan. Sané raris manepi antuk sané kabaos petir jatma. Napi malih nglinggihin raris kréta manik sané mawarna marayah wayah yati kawéntenan. Mungkin kelantur malih ngayah bulan tabuh. Mungkin ngayah bulan tabuh ring Surya Dewa Dewi. Dang yuda raris tarunané pangabihé sami yén pada dawuh. Pada widadari. Sami raris pada waged. Sami raris mata kana tala ri kawéntenan. Waduh, waduh, waduh. Mangkin ngayah ring Sor Surya, margiang kelas sanga, tabuh bulan banjur. Margiang kelas sanga. Wabero panjane sami taler mawarna parang. Umur-umur sané panjang, madulurang raris antuk sing. Amunan jagat yén rasa-rasayang pamrih ané makadi. Rawuh maka. Amunan raris sampun masayur mangrédé pinggihan kawin. Adan lawangan ya tanpa suka. Oh, masih pemesun ya né sing ada sukatné. Anganggo taru rebuh tanpa taru. Oh, masih nganggo kayu ané pungkat sing kapungul olih tukang pungul. Muang taru tajem rangkung. Oh, masih kayu ané pungkat blekung. Saluwering kasinanggo cacad ling aji. Saluir ané bacakang cacad manut ring sastrané. Yé, kawenang katadahan té. Oh, ané patut Déwa nadah. Sawang akéh makana. Asing-asing manusané ané nglaksanayang di guminé. Mangké wenang Ida Wara Nugraha. Oh, patut I Déwa ngicén Wara Nugraha. Nggih. Surya. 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 Anu tepukar rang. Pelaksanané manusané. Pelaksanané. Wéh, kana. Surya, hai. Surya. Hai, Surya. Magang punika. Kéné Déwa pagehan utawi témbok. Wah, sing wang lang. Gong ganjil ini. Gong ganjil. Wah. Asing-asing manusa. Surya. Aku Déwa dari Nandra, anaknya buka itu. Yén tejemah mangkana ni Betara. Nanging katujuan emang rija, Punggul. Oh, rupiah ni kadahar Setua Wirang Budi Hyang. Oh, biar ni. Mangda jangka itu mau. Mangda. Guru. Mayit ring. Ring kabenjangan pungkuran. Dan kayang-kayang danu kematian. Padi sané sampun-sampun minupadi kapuran. Oh, mangké pejang kerudung. Ayo, mangkin, punika nembé Ida. Oh, napa sambung petani? Oh, suhasa, gampang, tur. Muata makan pancing. Mudah dos, tentu sané kabaos. Mantu duga né kabaos. Melik pusir ri Batarina. Duga dija ring punika panjanané. Wah, iya kaya dan mukasni. Oh, sukati tan kuayoyan. Lawan saya. Aduh, tani rasa perenang. Muat makan kaleludra mayur. Raris mangké puasku. Makan. Aku kesira sing dasar. Lur manados kaleludra. Memet ungguanira Betara. Raris pamargi. Pancadéwa ungguanira. Sri Durga rupa maring turun aji Durga. Suksmi Durga pasti. Dari Durga Dasina. Sang Amegayun sareng dalima pusaka di pamekasé. Déwi Durga Handari. Lor, Déwi Durga. Mala cipta pusira pada hayu kaya asep agung. Wantah manembah putri Panca Durga Kabawa. Ya, dateng Betara Kalendra. Manembah Sri Panca Gangga. Ora sida, sarwa panca, Durga, Durga. Bersama sang Antani. Aku sami, katuran sak tarangi punika Ida. Sri Durga manadalaken. Oh, Betari Durga minangkadi pamrobahan sanika. Kalika kaliku yaksa yaksi demi. Oh, kalika kaliku yaksa yang baru. Amin. Oh. Wah, hari raya ngadakaken bebai. Aduh, pun ada, minangkadi Betari Durga. Inggih, inggih, siapa? Inggih, Betari. Inggih, inggih. Betari Suci, sampun. Pamale, pamale. Kuta Katiriakan. Oh, apa dané Déwi Durgadari kabaos. Batari Madya Durga mengadakan panca buta. Halo, Batari Tengah Déwi Durga, sané pemangku panca buta. Kuta Jangkitan. Halo, kabaos Kuta Jangkitan. Kuta Langkir. Kuta Langkir. Kuta Lemukani. Halo, sané berbaos Lembu Kartini. Kuta Karuna, Kuta Tiga Sakti. Halo, sané kabaos pun Kuta Karuna, Kuta Tiga Sakti. Wénten putra panca, panca kalimai. Suami semua sabda maka dia duet kesuar. Mangkana kali ikang semasing. Apa dia sapunika pidabdab Ida, kuwi punika katur. Apa nuwun ira Betari Panjadewa? Riantukan nika, Ida Betari Panjadewa. Silakan Naraswami muang buka kali. Catur. Nah, itu. Momo punika sangkala minakadi kok. Sang Déwa Maha, sangkala ngadang, sangkala wiguna, sangkala katunggal. Minakadi sangkala éngsa, sangkala tutu. Lagi sira temuang sarwa. Malih ida ngranjing ring minakadi baliné sang. Ineleh iraning sira Betari Durga. Kala ida masih pesengan Ida Betari Durga kabaos. Makingaran Sang Kalika Maya. Minakadi mapesengan Sang Kalika Maya. Betara Kala Ludra. Betara Kala, Kala Ludra. Makingaran Sang Jati Sarana. Taler mapesengan Ida Sang Putih Sarana. Sang Jati Sira mangkana. Taler mapesengan Ida sané iriki. Ida Sang Kala Tiga. Medal punika saking Kala Tigané. Makaring Sang Buta Raja. Makaringan Ida Sang Kala Raja. Sang Kala Putih, Sang Kala Abang, Sang Kala Kuning. Oh, Sang Kala Putih, Sang Kala Abang, tuh, Sang Kala Kuning. Sang Kala Ireng nglawan Sang Buta Pelung. Taler, minakadi Ida Sang Kala Kuning, wah, Ida Sang Buta Pelung. Sang Buta Dadu, Sang Buta Kawanta, Sang Buta Ijo. Taler punika Ida Sang Buta Dadu, Sang Buta Kawanta. Wani Sang Buta Suak, Buta Kualang Krik. Ulun punika makatah wiadin punika sané kabaos Sang Buta. Muang Buta Sanjaya kueh sekian usan. Don, makatah wiadin punika kabaosan. Sampun niki sareng sami.